Sonang maan alarau he ke Jesus. Sonang maan alarau he ke Jesus. Horas marihita, pajumpa kita muse di channelon Palito na Mehmet. Di edisi na salpu, nung natataringoti tu na pajongjong gereja di Baligi, ima nareta akar raja-raja di Baligi, mangalehun gugu nabi, marhite na sinunggul ni Tuan Pilgrim rohana sida. Manigor marsituturo na sida, jala masidok akar gugu nabi ru akar raja-raja di Baligi. Adong na mangaleo 100 gulden, adong 50 gulden, adong musedoho na majajihon mangalehon parhau doho marsuru aka tukang laho manukangi gerijai. Arong masara raja sian sihatan dohan ima oppu raja singa. Oppu raja singa rap dohot nani raja anna na sian sihatan dohan tidak di mana perjurus sada tiang partunggul ni gerejai dohot sada lampu si pakeon laho paulihon gerejai. Bohara pasaha ni tiang partunggul itu pargurungan jolo maret demehita jolo. Tadi majo nomor 625 roh Tuhan Yesus. Haheheo ni Kristus hidup pahonton hasik tongani. Haheheo ni Kristus hidup gabe hamonanga di hitan. Haheheo ni Kristus hidup gabe hagugutan. Haheheo ni Kristus hidup mangukap hanguluan nasaliling nililingna. Oh Tuhan Yesus, anak sadar para sirohan, para holongi, mate ibana, humongko pita, rumartano mani ai he Yesusi. Allah he Jesus rodo ari sugo maulua dan mabiara ubotodo sonang aura pon Jesus sonang maan alana he Jesus. Allah he Jesus rono ari sugo mangulua dan mabiara ubotoro sonang aura pon Jesus sonang maan alarau he ke Jesus. Sonang maan alarau he Jesus. Hawa karaman laho pasahato tiang partungguli margodang do parsihatan dohan di balu nasida do ugung mudurur mana sida sian puta sihatan dohan nakok tudulu laho mangalap hawi nakok maupu raja singa tudulu orang dohot akka parangana laho mangalap hau pertunggul ni gereja HKBP di Baligi songo nangol ngoldo paimahon akana toropi nunga mertungu di pergurungan akka ruas rodi akana torop sai ditatap dopak duluhi tangara rodo pesanga do ngol-ngolan desida nunga saharo di arian alani
Roma tuan nomensen doho tuan pilgram di tomu manasida teologi di buan ma aka pasikola marmadera manasida manomu ururan ni opu raja singa sia dologi ma buat tiang patungguli dungi pajupang manasida dituruni turu haura balga pajupang ma ururan ni opu raja singa doho tuan nomensen doho tuan pilgram pajupang manasida disimar surat manasida hukma di palu obungi masa gogo do donang boding di palu malu tung terbegiru ya tok tu gurung di gereja jumlam jorok udurani mabuan hau partungguli masurak madoho da di gereja nungaroge tiang partungguli nina malas ni roha manasida hukma di palu gongon masa gogo hirja manasida di sarak ma hau tiang partungguli doho dosa da lupu di pasahat opu raja singa si seaton nasida laho paulihon laho pajongjong tiang patungguli ala tongon ariona do di balige di tiki hasasah ni tiang patungguli patu roma do siang una balige masai riurma di gunungi wajalo hasasah ni tiang patungguli Dungilaw maniak lebui pe di balu ma nang dohot ogungon di sayak ma lebui dibagi romuse lebuon gami perjabaran 400 halak dahota perjabaran obat wa kaparkudul nabi di masyarakat songonima uli ni dohot sadani rohani parbalige akar raja-raja di balige na ujui pajongdong bagas joroi peparan ni opu raja batu tahan peparan ni opu raja singa peparan ni raja opu baja dohot akka nasing dope nama lehor rohana di hamuna peparan ni akka raja na ginoara nakin doho akka nasu ginoara dope posto rohana nuain sai totong di leho kamuna rohamuna paulihon bagas coro ni dewata nama lehor rohana tu huriyai manarihon nasa nariko di huriyai sadi pasu-pasu tuhani mahamuna salukna manang di dia hamu maringanan tolok do nang akka ruas huria na guruju roha mangalehon akka sido lehon na manupahi di tonga-tonga ni pembangunan di huria manang di dia jongjong akka gereja taidama ukap ni roha ni salhut ruas ni huriana so mani majolo parjupangat tadi edisio parjupak pe tamu setu edisi na mangiu taringo tu simusa siani par atong dohonom ma maluga mapaluga mabulus ay nadoras oras ma kapangula lamar tabba ma doho ruas horas Todo sonang aura pon Jesu sonang maang alarau he ke Jesu sonang maang alarau he ke Jesu